Karaha ty questiontsika. Ino raha tegna ny mampakamo mandeha l'école? Raha mampakamo mandeha l'école igny misy magnabolina ka an-tany hafa io, misy soso zay mirepresente hely fo agnaty. Izy koa ndraiky boka ndraiky ny tegna ka mandeha l'école fiaigna leçon koa ndraiky mifahigny avy eo mpampianatra ka raha. Misy mifahigny raha atao mpampianatra aby tegna efa tsy tandeha edy am raha. Kenao ke ino raha mampakamo anao mandeha l'école? Le mampakamo za mandeha l'école zegny, za bôka fa tia viavy, za am'zay kamo za andeha l'école. Par rapport am'viavy zay mankamo anao mandeha l'école? Ya, zay. Anao ke? Raha mampakamo za mandeha l'école ndraikindraiky bôka prof mamango mare aminao kobe ke mundraiky marary loatra andeha raha io. Za amin'izay bôka fa tsy tiako za vao raha andeha kamokamo za mandeha l'école. Magnasary marary hely ndraikindraiky. Ke am festival ty, festival tsia azova artiste tegna nankafizinareo? Ya tax olo fotsy. Nino ke? Fiction fo ninahy. Nino? Nina Basta Lion. Nino? Kiki fa kiasy ety. Ke ino mahavitra mandeha amin'olo mbola tsy eniky navantala amin'ny festival ty? Hafitra anahy manokana zegny mitongava le olo mbola tsy avy fa raha ty mbola tsy vita.